ngasi numidang wairam phongkiba tongan ba Manipuri siphongsing amasung thokiba thawdo wathokisingdagi maruoibi ipausing miyamda thamjagi ahanbada Kanglipaki Maira News tagi lakusaraga Chuchampurgi gang rape ki case CBI da sinau senabasing sairak piu haidro ngasi Manipurgi mafam kyada wakat mifam phamkre sai sigi me ahum da Chuchampur da epicenter oiduna horakhiba Kanglup irang adu Kuki na manga taruna mitei nupi amana gang rape tawki haina mitei nupi amana mari lenaba police report tawrakrabagi matungda thawdo adu yamna kana yeningda ba phongdok tuna ngasi poirei leimarol maira paibi apun Manipur amadi amobagi miyeng makhada Manipurgi tongan mafamsingda nupi oibisingna wakat mifam sathakre wakat mifam sathakibisingna Chuchampurgi gang rape ta senabasing sairak pi oina dabi tawki bagaloinana me tang ahungi gang rape CBI da sinau gang rape ta senabasing akpa sairak pi gadabani Kanglup naiba oyel sathabi yaroi go back Assam Rifles Manipur da lenga ani lebi yaru heba dabi sing asi lenga ki mafamna thamki wakat mifam asi Kaisampat Kaisam Laikai apun mamaira paibina sinduna ngasi Kaisampat Kaisam Laikai community hall da masing yamlaba laikai sigi nupi singna sarugyadun sathaki sit and protest adu mitei nupi da Kuki militant singna sathakiba gang rape ki case CBI da atubuda sinagadabani Kuki conflict sing ahak pasairak pigadabani Save Manipur no golden triangle in Manipur stop influx of Myanmar si haibna singba plate card sing sijanaki wakat mipamasi Bisnupur district ki ningthokong kaithil dasu apunba lup ningthokong apunba maira paibilu ningthokong kaithil phambi imalup maira paibi apunba lup Bisnupur district amawa Bisnupur district na poirei leimarul maira paibi lamjing makhara wakat mipam sathaki mayai koibi development associations in MDA mayai koibi ningthaujam laikai Imphal West na sinunga sinungthul pung amaga makhaidagi hauduna mayai koibi ningthaujam laikai de wakat mipam sathaki amaromda Kaisamthong elangmam laikai apunba maira paibi lupna sinduna Kaisamthong elangmam laikai leirak asawuna wakat mifam sathaki amaromda poirei leimarol apunba maira paibi apunba Manipurgi lamjing makhara Manipurgi tongan district haibadi Imphal East Imphal West Thaubal Bisnupur Kaksing na sing mafam singda nupi miyam tholaktuna wakat khongjang asida saryaki maru oina singjamai kaitel phambi amadi dukan phamba singnasu ngasi ayuk pung 12 dagi sintha leptuna singjamai kaitel wakat mifam sathaki wakat mifam adu me tang ahungi Chuchampur da thokiba gang rape ki case CBI sinau gang rape ta senaba Kuki militant sing akpa sairak pigadabani haina dabi tawki makasa tarak poina to papawmana natum singda Kuki militant sing asauba kem ama leire khunja sing mi paina duna lobuk to kumduna law subangam nadre Imphal East district lamlai kendra gi manung sana sabung khok khuno ga taina ba sana sabi mamang sing gi maning thangma saruk ta leiriba natum sing haina khangnari ba mafam sida Kuki militant sing asoba kem am leire haidi pauksi esina khunja sing dagi phangma pawgi matung inadi natum sing hairi ba mafam asi ahan badadi Kuki militant sing gi bunker ahumlom sadun leiramani adu ba hojikti masing yamlaba Kuki militant sing sangsilaktuna asoba kem ama oina laisingre masina sabung khok khuno amadi thangnana leiriba atai mitei khul singna singya ga nakna leiriba labuk sing satuna law subudo khudong sarba kya mayukna haidi maramsna Kuki militant sing asoba kem oiduna leiriba natum singa thangnana leiriba mitei khul singi lafam singdi law uba ngamdre maduna singa thangnaba mafam sing law uduna hangduna thamre Kuki militant sing na nongmaina kap tharakpada yauba ngamloidaba labuki saruk khaktamak law panbagi thabak sathare loinana hairiba lakol asiki sada humdradi law panba ngamdana leire hairi Kuki militant sing asoba kem oiriba natum sing asigi samnapam Kuki militant sing gi lakpham oiribasi Litan Bangku Sangai Mahadev Molnom hairiba mafam sing asini hairiba khul sing asiga phawdok phawjin tawnaraga natum sing asida Kuki militant sing kem oidun leibani haikiri mafam adura Kuki militant sing asoba kem oidun leire haibasi handa khunja sing section thorangi thabak lokhatpaga mari leidana drone thagatun yengma matamna su mafam aduda kem saduna leire haibasi mek sena khangmangam khibane maram aduna hairiba mafam asin leiriba Kuki militant sing kem asi Manipur lenga ki atuba miyeng sangduna takthokpiduna khunja sing laitana lainaba madi lawsing ubagi thabak ningthina pangthokpa yanaba sinbiu haidena su pawsida makhatana su phongdorakli makasa tarak poina to papawmana MLA yangkhaina Kuki homeland pibi yaroi haiduna warep law Tombi rolling amadi opposition ki MLA yangkhaina ama toina sapmana bo wakhulonda warep lawduna Manipur Kuki homeland tanbi yaroi Manipur ki Assam Rifles kudakta lawthokadabani haiba Manipur ki minister amadi speaker yauna CM Bangalore meeting tawraga warep lawraga Bharat Lengakta thabinaba
Sena Manipur Pradesh na demand tawri loina hauju oiriba Manipur gi leita draba phibam si tangdu leita ba phibam amada purakna ba MLA yangkhaina ama toina thaudang laupiu haina Shiva Sena Manipur gi President M Tombi na dabi tawri Shiva Sena Manipur na dabi tawrabadi Manipur miyam na pamdraba Assam Rifles Manipur gi atubu matamda lakthoki gadabani adu atopa Central Force Manipur tharaktuna Manipur gi law and order miyam gi punsi amadi lantum ngak senbada mateng pangan gadabani Masigi matakta hausuk paw barat lengang na Indo Myanmar border fencing khadana leiribasi atubu matamna fencing khabagi thabak paikhatuna Myanmar romdagi illegal immigrants sanglaktana ba thabak paikhat kadabani hari Shiva Sena na barat lengak demand tawribu wapam amana kangluk ki irang hana horakhiba me tang ahum da Chusampura mitay nupi amabu Kuki militant singna gang rape tawkhiba du awang bathakta kandem tawi loinana masigi atangda ain ge be action lakhona ba barat lenga na hona gadabani masibu mai pak na bagi damak Manipur gi MLA yangkhai amani Manipur miyam amat oina khongjang sanction mina gadabani loinana hairi dabi singasi mai pak na bagi damakta Shiva Sena Manipur na hanba leitana hona gani haiba wapam sphongdoki loinana torbung bangla da kangluk irang asida laikhidraba Kuki gi miyoi kunthra ga manga phungane hane torambadu Union Home Minister Amit Shah na atop mapam amada phumnaba ITLF ta khangan ki ba du Shiva Sena na Manipur Pradesh ki maikei digi thakat phungdu e Makasa tharak point na top pom na Kaisangpat junction traffic point gi lami gi phibam phatre Imphal Sara masum akoiba mafam singda leiriba traffic point singi manunda Kaisangpat junction asisu khwaidi gi maroiba mafam amani adu traffic point asigi yetlom mairom da leiriba lambi gi phibam phatre loina traffic point asigi lanthok lanchin tawriba lambi gi sarukta kom sadunu leibri gi chatok chasinda khodong thine oire masidana tana traffic point asigi maning thangba Kaisangpat Kaisam laikai community hall haijinba mapagi lambi gi maning thangba sarukta toti pai phumkhibagi paring sangna kom sadunu leiriba lambi gi saru asisu hauju phawu simjin bitre masina khwaidigi mi sinba traffic point am oiri Kaisangpat junction asida lambi chatok chasin amadi khong satpa miyoi singsu yamna saun awaw me unhale hairiba lambi gi saru asi athupu matamna Manipur lenga ki mari leinaba authority gi miyeng sangbiduna sembiu haina praja section kyadagi press ta phungdorakli Makasa tharak poina to pomna Lieutenant General RP Kalika ga CM Biren unadunu wari sanakre Numinini gi khongsut oiba nal August mapana Manipur thunglakhiba Army Commander Lieutenant General RP Kalika ga Manipur gi Minister N Biren ga CM Bangalo da nga unadunu wari sanakre wari sanabadu CM gi Security Advisor Kuldip Singha gi sargaki wari sanakhiba gi maru wapamdi hauju Manipur da thokliba kangluk irang su luisinduna matau kramna Manipur santi purakadagi habegi matangda maru oina khanaki hairi Army ki Lieutenant General RP Kalika na CM amasum Security Advisor Kuldip unaraba matungda Bishnupur Chusampur amadi Mantri Pukhina Singbat satuna hauju oiriba phibam singasi loishinbaga mari leinana hauju oiriba phibam asida Manipur gi law and order ga mari leinana ngak sienbagi thabak tawriba security forces ki maru oiba singasu wari sanaki loinana lamdam asigi civil society organization amadi eminal personality singasu unaduna wari sanaduna Manipur da matokramna santi purakani habigi matangda khananaina khiairi makasa tarak poina to performance Jiribam police ki ka henba thawong gi mayok lising Jiribam na ngasa ayukta gi matam kaktana Imphal Jiri lambi ban kaukre Jiribam district pumana matam kaktaba public curfew taukre Jiribam district asi santi oiba district ama oina thamnabagi pandam makhada ngarang lising Jiribamna sinduna Jiribam district santi gi khongsat ama satnaba hotnarakpada Jiribam district magistrate na ayuk pung 10 dagi nungthul pung 5 phawba curfew lathokre curfew gi athingba thugai duna Jiribam sinba thungna santi gi rally satnana ba hotnarakpada Jiribam district police na tear gas kap sinduna aso apan nangan khiba dubu Jiribam listing gi makedi yamna kani ganing du phungdorakli peace rally thugai duna aso apan thugon khiba du Jiribam district ASP na tawkhibani maduna ASP na lising Jiribam gi mafam lale haijagadabane haina dabi tawki adobu ASP Jiribam gi makedigi lale haijakhibadagi ngarang numidang lising Jiribam gi atuba mifam mafam dana warep lauduna ngasidagi hauna Imphal Jiribam lambi matam kaktaba ban kawbagi phirep lawki hari lawkiba phirep asigi matung ina ngasi ayuk pung 6 tagi hauna National Highway 38 Imphal Jiribam lambi matam kaktana ban gi khongjang hoki maduna maram oiduna Imphal Jiri lambi da gari amata senakhide sairasda lising Jiribam na ngasi ayukta gi hauna Jiribam district da public curfew gi khongjang sanction na warep laubadagi ngasi ayukta gi hauna Jiribam district pumbada public curfew sanction bauke public curfew sina maram oiduna ngasi Jiribam district pumbada miyamna sathuk tusin tawna khidre dukan thong hangna khidre loinana lenga ki loisang singda karmasari ka bagi sang yamna hantakre
public curfew na maram oiduna jeribamda leiba mailoisangsingnasу mahai tamada apanba thokre public curfew saugatpa singna lamida thoktuna asat awok tawbusing athingba pikre loinana police ka public curfew saugatpa kangbuga police anigi marakta sauna mukna ba thokre public curfew manung pamdaba thodok thokpagi pawdi phangkide jeribam district police na pamdaba thodok sing thoktana ba akan mangak senbagi thapak sathakiyade makasa tharakpu oina ahal oiraba singna laikhidraba matungda organ donate tawramgi haibisi mipum kudimakna tamjaningai ni Deven masa masu singna kang kathang oire haiduna inthokuna thambiramba ahal singna laikhidraba matungda makhoigi organ donate tawramgi haibisi mipum kudimangna yamna tamjaningai ni haina Jenims ki director professor N Deven phongdokre wapam singa si langol ningthau laikai da leiba all age home da leidiba inmate tarad Jenims na sinduna Manipur press kapta pangthokiba body donor card yenthokpagi thoramda mangna phongdokibani Jenims ki medical superintendent amade Jenims ki anatomy ki head of department yauna pangthokiba thoram madu director Deven makhatan phongdokibadi lainga ki mating amati yaudana salairiba all age home asida leiriba ahal kharana hawkiba sahi ki october tang amada organ donate tawbigi wapam phongdorakhi masigi matungna Jenims ki team amat satuna organ donate tawgodoriba ahal singa unaduna wari sanakhi ekoi kuidana all age home asida leiba ahalani gi Achouba sang Jenims ta sinarakhi loinana Achouba sang aduna Jenims ta doctor tamba mahirusing kana people ngakre director Deven makhatana hai inkhalakli but nahasingna lebak thibadigi accident singba thoktun laikidabada makhoigi organ sing adu Jenims ta donate tabiyo masigi damakta yunggi ahlaman singa wakhal tabiduna thabuk oina pangthokna bohona biyo handak ikoi kuiduna tha kharagi mamang de accident thoktuna laikidraba inkhalakpa naha amagi organ ma ki imung manungna Jenims ta sinnarakpadigi kidney transplant tawnabigi donor ngaiduna leiriba miyoy amada yamna asabu mating oike maduna miyoy amana laikhidraba matungna magi hakchang donate tawu yai haibis khangbiyo tawbu tabu siraba matung pung kunge marigi manungda donate tawuna mapung faba kana batu phangmangami donate tawbigada leirabadi Jenims ta paw pibiro laikhidraba miyoy amana hingduna lehoriba miyoy amabu punsida kana ba piba haibisi asabu kathokpa amani haibis khangbiyo loinana laikhidraba matungda dead body kathokpa pama miyoy singnasu mangjawnana Jenims ta paw pibiyo haina phongdokhi Makasa tharak poina Chusampur amasum Kangpokpi district Kuki singna protected amadi reserve forest singda lana yum kai tasindun umang kaya manganki Manipur Kuki tariba singi district singda leiriba reserve forest amadi protected forest ni haiduna lengana lakthoktuna akan mangak sinbagi thabak chathaduna leiriba mafam singda Kuki singna sangsinduna lana khunda sinbagi thabak chathaduna lakli Kuki singna lana khunda sinduna mangankiba reserve forest singi manung Chusampur gi manungda leiriba reserve forest ani haibadi Jaglapai reserve forest amadi Dampi reserve forest asini aduga protected forest na Chusampur amadi Khopum protected forest amadi Tuisam protected forest asini masidana tana Chusampur leiriba Boining wildlife sanctuary gi lamphawba khopsinduna khundasinbagi thabak sathayari pausiyesina phangma pawgi matung inedi anauba Indian forest eki section mari gi notification thoklaba aduga section 20 lakthoknaba thorang leiraba reserve forest ani haibadi letang reserve forest amadi Tuisung reserve forest ani asisu niyam lana Kuki singna sangsinduna khunda sinduna umanga si manganana bagi thabak sathaki asumna mi sangba yadraba reserve forest oiraba mampham singa sida Kuki singna namduna sanglaga laisile haidi pawsin hai Kangpokpi district ki manung sina reserve forest mari lai madudi Khumanthau sing reserve forest Kangsup reserve forest Kangsup Siru reserve forest amadi Kanglatombi Kangpokpi reserve forest asini masigi mathakta Kangpokpi district protected forest mari lai madudi Silent Pokpi Tamenglong protected forest Imphal Iril protected forest amasum Kangsup Laimakong protected forest amadi Kharam protected forest haibisini masigi mathakta Kangpokpi district propose tawba reserve forest ani lai madudi Ireng proposed forest amadi Kaubru reserve forest asini hairiba proposed forest ani is Indian forest ki section 4 lakthoklaga section 2 lakthokturiba propose tawriba forest ngaktani aduba sigumba sokpa yadana leiriba umangi saruk singasi Kuki singna namduna sangchilaga lawa sing yantatuna laiba ko thoktuna yung kai sajinduna umang manganana bohone haidi pausina sigumba umangi saruk singasi mangan takan bigi thaba Kuki singna satharakpa sida Manipur lengana umang kanana thabak lokhalakpa Kuki singna lenga ki forest office taragani pan mai thaduna maruiba official oiba document sing tangoi olan khibani haidena su paus makhatana phongdorakli Makasa tharakpu oina topa pawmana MLA yankhai gi mathaktu oiba phidepni Rameswar Manipur tongan belenga ama lehendana ba amadi apun migi saktam kehendana ba yauna tongan ba dabi sing yawba memorandum ama Bharat ki Prime Minister Narendra Modi da pisiki badu Manipur Legislative Assembly gi MLA yankhai gi ama to oiba phidepni haina MLA Rameswar phongdokre mangnai Prime Minister da pisin ki ba memorandum adu da MLA niphu na khuyek pikhi adu atai lemhori ba
मीते अमदी नगा एमएलए सिंह असिनब लैखिबना खुयेक पीबा ngamhodabani lemoribi एमएलए tarana खोंगथांग असिबु सौगली मखोयगिसु अपामन हेबु वापम फोंदोरक्लरबा मतुंगा प्राइम मिनिस्टर मेमोरेंडम मदु पिसिनखिबनी मीते अमदी नगागी एमएलए सिंह अमत ओइना पुन लेपली हाइना कक्सिंग केंद्रगी एमएलए रमेशोन फोंदोखि हौजे हौजे न्यू दिल्लीद लैरिबे एमएलए रमेशोन फोंदोरपगी मतुंगिना भारत की प्राइम मिनिस्टर अमदी यूनियन मिनिस्टर ना पार्लियामेंट मणिपुर गिदम फोंदोखि बुवाफम सिंह अदु तरान ओइ अदुबो लमदम असिद थोक्लिबि इरांग असि अथुबु मतमगी मनुंगदा ओरोसिन प्रोग्नबा मदि मौसागी पुनसिदा हंजन हननबा होनाबियो हाइकि लोइसलकपोइना तोपा पॉमना मीतई नुपीदा गैंग रेप साथखिबा कुकी मसासिंग मतिक साब अकनबा सैराक पीगदबनी अक्सिल मीतई नुपीदा कुकी मसा खरना गैंग रेप साथखिबा सि मतिक साब अकनबा सैराक पीगदबनी हैना अपुनबा कैथेल सिनाई बिलुप कंगलिपाक अक्सिलना प्रेस थादोरकपा सिरोल अमदा हाइदि अक्सिल की सेक्रेटरी जनरल कोंथौजम प्रभानो खुयेक पीरो थादोरकपा सिरोल सन हाइ लमदम असिदा लमेन टुहेन कुकी मसा खरा मदिसु सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन द लेबे कुकी ललहौबसिंग थाहुम हेलगलबा सिदा मिसम ओइना लेजबा मितै मियाम नंगसि फावबा मखल क्यागी मियोट मिने अमदि मिसि मिना थोगन लाखि चुसामपुर की खुमुजमा मितै लेकाइद लेबी मितै नुपी अमाबु कुकी ललहौबगी मियोय मंगा तरुक रोमना हौकिबा मे अहुमना गैंग रेप सथखि मसीदी यामना तौहोइदबा थौदोंनि यामना लुजदबा मदि सखोतबा मखोइगी लिस्ट अदु उथुकसै हाइदि मालेमदा मितै नुपीदि यामना अखनबा नुपीसिंनि असिगुम्बा यामना अखनबा ओइना अमदि तोमथिन ओइना लैरिबा मितै नुपीदि कुकी लालहौबगी मियोय मंगा तरुक लोमना इज्जत मंगनकिबा सि मखोइबु फारगा अथुबदा मतमदा अकनबा सराक पिगदबनि मसिदा हौजुक पालिबा सेंटर लेंगा अमदि स्टेट लेंगाना तुमिना लैबा यारोय ममाना कुकी नुपी अनिदा थोकिबा थौदोक्ति भरत पुमनिलि कुकीगी दमक्तदि सेंटर लेंगा लैरी हाइबगुम मितै नुपीदा थोलक्लगा तुमिने हेक्ता लैसिनबा यानिंदे सियोरसिन हाइ हौजुक चंगसिलिबा मितैगी असुंबा इहौबुसु सेंटर लेंगाना लालहननबा मदि थाइदोक्लगा थमनबा यामना कनो होटनदुना लाक्लि कुकीदा थोकपा थौदोकना लैपाक पुंगजाव थिनबदुगा मितैदा थोकपा थौदोकना तासिनदबा मदि खांसिनदबा सि अपुनबा कैथेल सिनाइ बिलुमना यामना हक्सिना लवि हौकिबा मे अहुमदा मितै नुपीदा कुकी लालहौबगी मियोय मंगा तरुक लोमना इज्जत मंगनकिबा सिबुना सेंटर लेंगाना तुमिना लैसिलिबसि अक्सलना यानिंदे अथुबदा सैराक पिगदबनि असिगुमा मिचंग मिखाइ नाइबा सेंटर लेंगा असिदा कयाम कुइना मितैना खांगदुना मखातना लैखिगदोरिबनो मरम अदुना मितै नुपीदा सथखिबा फतबा थौदोक सिगदमक लमदम असिदा लैरिबा पुरुक खुदिमकना अमदि मपालमदा लैरिबा मितै खुदिमकना पुन इहौ सौगतमिनबसु मथौ ताइ हाइरेनसु पाउस मखातना फोंदोरक्लि अदु हौसकुइनदि म्याम पाउस मतंग सा लुसिनजरगे मसु म्याम पुन नो अपडेट ngamiनसे